Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Amin. Alhamdulillah nggih, dalu niki awake dhewe masih diberi kesempatan ngaji. Kleres niki milai ngaji kitab Safinatun Najah. Safina niku maknane perahu, Najah maknane keselamatan. Terus pengarangipun Al-Alama Al-Faqih Salim bin Abdillah bin Sa'ad bin Sumer Al-Hadrami Asy-Syafi'i. Al-Hadrami karena berasal dari Hadramaut, Asy-Syafi'i karena memang madhabnya madhab Syafi'i. Terus memang sengaja memberi nama Safinatun Najah dengan harapan agar orang yang mempelajari kitab ini itu diibaratkan seperti orang yang sedang menaiki perahu, sedang menaiki perahu, sedang menaiki kapal dalam rangka menyelamatkan diri. Jadi karena memang dalam kitab ini satu, selain dia itu membahas masalah fikih, dia juga membahas masalah akidah. Jadi kitab ini termasuk kitab unik, karena kebanyakan kitab fikih ya hanya bahas mengenai fikih. Tapi Safinatun Najah yang dikenal sebagai kitab fikih untuk mubtadi'in, untuk orang yang baru belajar fikih, di situ juga dimulai dengan hal-hal yang berkaitan dengan akidah, mulai dari rukun iman, rukun Islam, itu nanti dibahas satu persatu di dalam kitab ini. Itu syukur nggih saged masih bisa ngaji ya, masih bisa diberi nikmat berupa ngaji. Nikmat ngaji ini nikmat luar biasa. Ya, diberi nikmat sehat, diberi nikmat masih punya waktu luang, terus diberi nikmat ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani kang welas ase ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas ase ing dalem akhirat bloko. Bismillah. Terus nek dipreteli Bismillahi, nah itu huruf ba, huruf jar kemudian masuk ke dalam lafal ismun ya. Jadi ismun itu ada yang mengatakan bahwa ismun itu berasal dari kata sumuwun. Sumuwun ini maknanya ay al-ulu, maknanya luhur. Ada yang mengatakan Bismillahi ismun ini dari kata al-wasmu. Al-wasmu ay al-alamah, maknanya tanda atau alamat. Atau lebih mudahnya orang biasanya memaknai nama. Tapi lafal ismun dari kata wasmun yang artinya alamat itu pendapat yang lemah. Jadi sebenarnya kita menerjemah Bismillahi dengan menyebut nama Allah itu kita mengikuti pendapat yang lemah kalau kita menerjemahnya seperti itu. Karena ismun di sini itu menurut pendapat yang kuat bukan berasal dari kata wasmun yang artinya alamat, tapi dari kata sumuwun yang artinya luhur. Bicara diterjemah jadi sing mengikuti pendapat yang kuat ya Bismillahi dengan keluhuran Allah, dengan ya maknanya luhur, maknanya agung ya, bukan nama ya. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah. Allah niku lafdzul jalalah. Lafdzul jalalah itu kalau di sini diterangkan bahwa
Ada yang mengatakan lafal Allah adalah lafal ilahun yang kemasukan al. Jadi ilahun itu maknanya sesembahan, maknanya sesuatu yang disembah. Jadi kalau ada orang menyembah berhala, berarti bagi dia berhala adalah ilahun. Kalau ada orang menyembah matahari, berarti bagi dia matahari adalah ilahun. Jadi segala jenis sesembahan itu bahasa Arabnya ilahun. Tapi ketika ilahun ini kemasukan al, ini menurut pendapat yang mengatakan Allah itu berasal dari kata ilahun yang kemasukan al. Ketika ilahun itu kemasukan al, kemudian hamzah yang ada di ilahun itu dihilangkan, jadinya Allah. Maka Allah adalah sebutan bagi sesembahan yang memang berhak untuk disembah. Makanya nanti ketika kita membahas la ilaha illallah, itu la ilaha aila ma'buda bihaqqin illallah jobo Allah. Jadi menurut pendapat yang mengatakan bahwa Allah berasal dari kata ilahun yang kemasukan al, bahwa Allah itu maknanya sesembahan yang memang berhak untuk disembah. Jadi Allah itu wajibul wujud, zat yang memang wajib wujudnya. Kalau alam itu sesuatu selain Allah. Masih Allah itu alam, termasuk kita, manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, segala apapun yang diciptakan Allah, sesuatu hal selain Allah itu disebut dengan alam. Kalau Allah secara ilmu tauhid itu kan wajibul wujud, zat yang wajib wujudnya. Selain Allah tidak sampai wajib, tapi jaizul wujud. Makanya kayak kita ini sebenarnya tidak wajib wujudnya. Keberadaan kita ini tidak wajib. Kita ada karena diadakan oleh Allah. Ya, di sini diterangkan bahwa Allah itu wajibul wujud, dan yang wajib adanya. Ini Allah. Terus kalau melihat dari sisi tasawuf ya, dulu kalau Babun menerangkan bahwa Allah itu al-ismu al-a'dham ya, nama yang paling agung. Sampai-sampai meskipun hurufnya dikurangi satu per satu itu tetap maknanya kembalinya ke Allah. Jadi kalau misal kayak lafal zaidun yang artinya zaid dikurangi zatnya jadi yadun, maknanya apa? Tangan. Yang zaid semula itu anggota tubuhnya utuh, dikurangi huruf zatnya saja, tinggal tangannya saja. Tapi tidak dengan Allah. Allah itu dikurangi hurufnya, tetap maknanya kembali ke Allah. Allah dikurangi alifnya jadi lillah, lillahi, karena Allah. Sampai nek sholat kan lillahi ta'ala. Berarti sholat kalian, sholat yang kalian kerjakan itu memang kalian kalian abdikan untuk Allah. Terus ketika dikurangi lagi huruf lamnya, Allah dikurangi alifnya jadi lillah, dikurangi lamnya jadi lahu. Lahu itu maknanya lahu krono Allah, punya domir. Ya, domir itu maknanya hati. Ad-domir fit domir. Domir itu di dalam hati. Wa man lam ya'rif marji ad-domir fala domirolah. Wong kok maca kitab orang ngerti ki rujuke balike ning dia, berarti dia membaca kitabnya belum bisa masuk ke dalam hati. Makanya ketika Allah berubah menjadi lillah, kemudian berubah menjadi lahu krono Allah usma kuning ati. Makanya nek ana wong ngrasani kancane itu kan kadang tidak perlu menyebut namanya. Sampai mau ngeluru rasa-rasa, bocah kai lho. Sampai kan menyebutnya bocah kai, tidak menyebut namanya. Tapi yang sampai aja rasa-rasa yuk paham, oh iya ya bocah kai. Itu domir ya. Jadi dalam konteks pembicaraan tanpa menyebut nama, hanya menunjukkan oh orang kaya loh, orang kaya itu udah bisa dipahami.
Lahu kemudian dihilangkan lamnya menjadi hu. Hu itu domir sya'an, domir sing wis mlebu ning jero ati tenanan. Makane nek ten iku napa enten fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam mongko ngerti sira annahu ing sak temene kelakuan ya. Nek cara wong maknani niku simbole titik telu kelakuan. La ilaha illallah. Ini jenenge domir sya'an ya. Fa'la mongko ngerti sira annahu ing sak temene kelakuan. La ilaha iku ora ana pangeran kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kejaba Gusti Allah. Wis mlebu ning jero ati tenanan ya. Nek kadang ana wong sing dikire wong sufi niku hu ya. Misal sampean nek dikir malam Jumat kan enten Allahu. Gue nek wong sufi suwe-suwe gue ya tinggal hunya. Hu. Tapi hunya itu memang wis mlebu ning jero ati. Hu itu Allah. Ya. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ana sing maknani Ar-Rahmani kang paring agung-agunge nikmat. Ar-Rahimi enten sing maknani Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko, enten sing maknani Ar-Rahimi kang paring lembut-lembute nikmat. Nek Rahman iku paring jalalin ni'am atau jalalin ni'am. Nek Rahim paring dako ikin ni'am. Jadi Gusti Allah memberikan nikmat yang sifatnya gede, Rahman, sifatnya lembut, Rahim. Makanya dilihat dari sisi makna, Rahman itu maknanya lebih luas daripada Rahim. Ya, Rahmanud dunya wal akhirah, Rahim, Rahimul akhirah. Nek cara secara ilmu sorof kan ada kaidah ziyadatul bina tadulu ala ziyadatil makna. Pokoknya lafal nek bangunannya semakin banyak, hurufnya semakin akeh, berarti maknanya semakin luas. Ya, semakin luas ya. Sampeyan hitung wae Rahman karo Rahim, jumlah hurufnya akeh Rahman. Hitung wae Rahman, Ra, Ha, Mim, ini dulu tambahane. Terus nun, piro jadi ini. Ra, Ha, Mim, ini dulu. Terus lagi nun. 5. Rahim, Ra, Ha, Ya, Mim. Jumlahnya 4. Makanya luwe luas maknane Rahman daripada Rahim. Makanya ini ono wong ora tahu salat, ora tahu maca surat Waqiah, ning donya bahkan ora Islam. Ning donya kok oleh nikmat, bae oleh rezeki wae. Malah dadi wong sugih-sugih. Sampeyan delok wong sugih-sugih ning donya iki rata-rata wong Islam apa wong selain Islam? Selain Islam. Itu menunjukkan sifat rahmannya Allah. Tapi sok ora usah khawatir ya. Sok iku wong Islam kepenak ning akhirat. Mergo sifat rahime Gusti Allah. Ya, Rahman Rahim ya. Ora usah khawatir ya. Sampeyan iso dadi wong paling sugih ning donya ya agar salat qobliyah subuh kan. Rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Wis mau salat rakaat, 2 rakaat sebelum salat subuh ya, salat fajar luwih apik timbang donya seisinya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kitab ini dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Podo karo Quran, karena memang kitab ini meniru Quran. Quran itu dimulai dengan Bismillah. Al-Fatihah kan ngarepe Bismillah. Cara madzhab kita Syafi'i ya sing jenenge Bismillah itu ayatun min suratil Fatihah. Bismillah itu termasuk ayat dari ayat-ayat surat Fatihah.
meniru Quran dan sesuai dengan hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus Kanjeng Nabi nanti ngendikan kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim bahwa akto wa fi riwayatin bahwa abtar wa fi riwayatin bahwa ajda. Maknane nopo? Akto, abtar, ajda maknane ai qalilul barokah. Jadi sampean nek duwe perkara sing sampean anggap penting, kalian anggap wigati. Contohnya kaya apa? Ngarang kitab, contohnya kaya apa? Ngaji, contohnya kaya ya perkara-perkara sing sampean anggap penting. Nek iso dimulai nganggo bismillahirrahmanirrahim. Nek ora dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, meskipun perkara yang kalian sedang kerjakan itu berhasil, tapi karena tidak kalian mulai dengan menyebut nama Allah, tidak kalian mulai dengan bismillahirrahmanirrahim, itu dianggap kurang berkahnya. Makanya sekira duwe halal sing kalian anggap wah ini penting, jolani dimulai nganggo bismillahirrahmanirrahim. Tapi yo ora segala hal terus bismillahirrahmanirrahim. Makanya nek cara ulama nerangaken bismillah niku hukume enten 5. Enten bismillah sing hukume wajib. Maca bismillah iku hukume napa? Wajib. Kaya pas salat maca surat Al-Fatihah. Maca surat Al-Fatihah iku wajib. Ana sing hukume sunah. Yo kaya sampean belajar maca Quran, belajar ngaji, maca bismillah. Itu juga hukumnya apa? Sunnah. Terus ana sing hukume mubah. Mubah niku nek dilakoni perkara sing dilakoni niku memang secara dzatiyah memang hukume mubah. Kaya perkara niku perkara remeh biasa. Kaya misal sampean mindah barang, geser barang, geser kursi. Itu maca bismillah oleh. Ya. Tapi nek dari sisi kalian pikir, wah nilai Gusti Allah terus bismillahirrahmanirrahim, nilai Gusti Allah ya tetap oleh ganjaran. Oh iki jadi nek dari sisi iling-iling Gusti Allah dengan menyebut nama bismillah ya tetap oleh ganjaran ya. Terus nek perkara sing dilakoni niku hukume makruh. Kok maca bismillah? Ya maca bismillah hukume melu napa? Makruh. Lah nek hukume haram. Kaya wingi kan yo ana kasus wong makan keripik kulit babi niku lho. Apa kae jenenge? Apa sih? Kulit babi ku ya. Sekarang maca bismillahirrahmanirrahim. Kuwi hukume haram. Wong nek nglakoni perkara haram kok maca bismillahirrahmanirrahim, maca bismillah niku napa? Haram. Ana wong arep nyolong, wah ben berkah. Bismillah sih ya kan. Ora oleh haram. Ana wong mabuk, nate niku ana wong takut kali kula, ana wong takut. Pripun hukume nek ana wong arep mabuk maca bismillahirrahmanirrahim? Apa harame kurang? Yo ora, yo tetep haram. Mabuke hukume haram, maca bismillah juga hukume napa? Piye yo arep nglakoni perkara haram kok dadak maca napa? Bismillah. Jarine wah kan ben iling karo Gusti Allah. Iki mabuk iku malah ora iling Gusti Allah. Yo sing apik yo bismillahirrahmanirrahim terus ora situ ngombe. Lah nek niku oleh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi iku tetep kagungane Allah. Segala puji ya. Segala puji itu baik pujian teko Gusti Allah kanggo Gusti Allah piyambak. Ya, utawa pujian teko Gusti Allah kanggo makhluke. Qadim ala qadim, qadim alal hadis utawa hadis alal qadim kaya awake dhewe muji marang Gusti utawa hadis alal hadis makhluk muji marang makhluk liyane. Terus bentuk pujian yang ada 4 ini itu hakikatnya keempat-empatnya itu muaranya hanya kepada Allah.
Alhamdulillah tawis kabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah. Rabbil alamina kang mengerani alam kabeh. Al alamin itu masih Allah. Ya. Alam itu sesuatu selain Allah itu namanya alam. Cek menungso, malaikat, jin, hewan, tumbuhan apapun selain Allah itu namanya alam. Dan semuanya itu di bawah kekuasaannya Allah. Makanya pas wong Ahlussunnah wal Jamaah itu gada akidah al khairu wa syarru minallah. Perkara apik, perkara elek iku teko Gusti Allah. Mergo ana sing duwe keyakinan nek al khairu minallah wa syarru minasyaiton. Perkara apik iku teko Gusti Allah, perkara elek iku teko setan. Lah nek keyakinannya seperti ini itu seakan-akan ada dua kubu kekuatan. Kekuatan baik dari Allah, kekuatan buruk dari setan. Oh berarti Allah punya tandingan. Tetap perkara apik, perkara elek iku teko Gusti Allah. Sing ora oleh iku nyandaraken perkara elek mari Gusti Allah. Ana wong nyolong ditakoni kowe nyolong menapa ya wis takdire Gusti Allah. Kok Gusti Allah? Kok aku ditakdirke napa? Nglakoni maksiate disandarke kali Gusti Allah. Iki sing mboten angsale, perkara elek ampun disandaraken marang Gusti Allah. Makane nek wong kadang pidato niku nek aku ngomongku bener iku teko Gusti Allah. Nek omonganku salah teko awakku dhewe. Ada kan orang sing ngomongin ngoten. Di perkara sing elek niku ampun disandaraken kali Gusti Allah. Wabihi lan kelawan Allah. Wabihi lan namung kelawan Allah nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita. Iya kana budu wa iya kanas hanya kepada Allah. Ala umuri dunia ing atase pira-pira perkara donya wa dini lan agama. Jadi sampean apa-apa baik perkara donya, perkara agama kabeh iku kudu njaluk tulung marang Gusti Allah. Mung kadang memang enten perantara. Contohnya sampean ning pondok nggih butuh kiriman. Jaluke ning Gusti Allah apa jaluke ning wong tuane? Wong tuane. Tetap hubungi wong tuane kan. Nah, itu memang rizkinya Allah, rizkinya kalian ya diberikan oleh Allah itu melalui perantara orang tua kalian. Ojo terus sithik-sithik balik ini tasawuf yo. Wah, yo kudune jaluke marang Gusti Allah. Tanpa ikhtiar lo ya. Wah, urung makome urung tawakal tapi kepingine kaya wong sing makome tawakal. Apa-apa njaluk langsung karo Gusti Allah. Kepengin tuku omah ya kan. Donga terus ora gelem kerja. Donga kok isine salat, donga. Wis ngono wae tapi ora tau gelem kerja. Kabeh kuwi ya ana asbab ya. Jadi nek kepengin isih makome ikhtiar ya kudu kerja. Tapi tetep kabeh niku tetep njaluk pitulunge namung kali Gusti ora oleh ya, ora oleh terus syirik. Wasallah. Makanya lucu ya kaya wingi kasus ning Banjar niku penggandaan uang lucu ya. Sing percaya yo aneh ya. Jadi nek pancen sapa jenenge wingi Mbah Heri. Mbah Slamet ya. Slamet Heri. Slamet Tohari. Slamet Bok. Jadi cara Mbah Slamet Tohari itu bisa menggandakan uang itu enggak perlu buka jasa penggandaan uang kan. Wis gandake duwite dhewe wae, sugih dhewe. Wong nek wis bosen kakean duwite, misal nulungi wong wis tak gandake duwite misal. Ora usah njaluk bayaran, duwite wis akeh kan ya.
Wong ya ono wae korban ya percaya. Jane nek penggandaan uang morone ora ning Mbah Slamet to hari yo morone fotokopi wae. Di fotokopi kan ya. Tetep yo ono sing percaya yo. Wasolla lan mugi-mugi paring rahmat takdim Allahu sinten Allah. Sholat itu sholat ya, atau kata sholat. Sholat itu nek disandarakan mari Gusti Allah maknanya rahmat takdim. Tapi nek disandarakan ning malaikat maknanya istighfar. Nek disandarakan ning menungso maknanya doa. Makanya sampai nek arep berjanji arep dibaan terus maca ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Gusti Allah maca sholawat itu maksudnya Gusti Allah paring rahmat takdim maring Kanjeng Nabi. Malaikat maca sholawat maksudnya malaikat maos istighfar, nyuwun naken pangapura. Ya meskipun lho Kanjeng Nabi kan ora duwe dosa. Nah, nek awake dhewe sering maca sholawat ya. Niku nek disandaraken maring awake dhewe, maring manungsa niku maknane donga. Lho Kanjeng Nabi butuh didongaaken ora. Jadi awake dhewe sejatine ndongake awake dhewe. Sampean maca sholawat maring Kanjeng Nabi. Ya, iku sak mestine niku ya sampean niku nyelametaken awake dhewe. Padha karo gelas itu lho, gelas sampai isi terus kan mober. Mober maring awake dhewe. Sampeyan maca selawat disampaikan maring Kanjeng Nabi. Karo malaikat sing tugase khusus nyampeaken selawat. Fulan bin fulan ngaturaken selawat salam kangge jenengan Kanjeng Nabi. Akhirnya kan dikenal kali Kanjeng Nabi. Nek ora tahu maca selawat gelas, kira-kira Kanjeng Nabi kenal ta ora? Yo boten. Makane kudu sering maca selawat. Wa lan mugi-mugi paring rahmat takdim Allahu sinten Allah. Wa sallama lan paring keselamatan. Keselamatan min kulli afatin wa naqsin. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku insan kamil ya, tidak punya kekurangan. Ala sayyidina muga tetep ing atase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora apa-apa ditambahi kata sayyidina ya. Meskipun ada yang alergi, maca sholawat ora perlu ditambahi sayyidina. Wong majikan wae ini bahasa Arabe kadang sayyidu. Wong sing duwe pengikut banyak, punya tentara jumlahnya banyak, itu bisa disebut sayyidu. Orang yang ketika punya kesusahan terus kesusahannya itu terus dihilangkan, terus di cover oleh seseorang bisa disebut sayyidu. Lah Kanjeng Nabi itu lebih dari itu. Mosok gak oleh nyebut Kanjeng Nabi dengan penambahan gelar sayyidina. Kan lucu ya. Jadi gak apa-apa ya baca sholawat ditambahi ala sayyidina. Ala sayyidina ing atase bendoro kita. Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyina kang dadi pungkasane pira-pira nabi. Khotimin nabiyina kang dadi pungkasane pira-pira nabi. Oleh diwaca khotam, oleh diwaca khotim. Nek riyen kula pas ngaji kali mbahmu niku nek khotim maknane pungkasan. Nek khotam maknane ali-ali. Terus Kanjeng Nabi niku khotamun nabi. Koyo ali-ali. Ali-ali ini pira-pira nabi maksudnya pripun? Kanjeng Nabi hakikate yo nabi pertama, yo nabi terakhir. Cincin itu kan bulan, tidak ada awal, tidak ada akhir. Kanjeng Nabi ngoten, sing diciptakan pertama kali yo sadurunge enten alam raya yo Kanjeng Nabi, tapi masih berupa nur. Jadi Nabi Muhammad itu hakikatnya yo nabi pertama, yo nabi
terakhir. Makanya kadang enten sing maos khotimin nabiyin, enten sing maos khotamun nabi. Wa alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi muga-muga sholawat salam itu juga sampai kepada keluarganya Kanjeng Nabi. Nah, nek cara Imam Syafi'i sing jenenge alun Nabi, keluargane Kanjeng Nabi niku hum al-mu'minuna min Bani Hasyim wal Muthalib. Wong-wong sing padha iman keturunane Bani Hasyim karo Bani Muthalib niku sing disebut keluargane Kanjeng Nabi. Tapi enten pendapat meskipun lemah yang mengatakan bahwa sing arane keluargane Kanjeng Nabi niku kulo mukminin. Tiap wong mukmin niku termasuk keluargane Kanjeng Nabi. Meskipun ini fi maqami doa. Ya, fi maqami doa itu maksudnya memasukkan setiap mukmin ke dalam keluargane Kanjeng Nabi dalam hal doa. Bene ana wong ndongaaken keluargane Kanjeng Nabi niku awake dhewe katut melu didongaaken. Ya. Tapi nek keluargane Kanjeng Nabi ning bab zakat iku jelas Banu Hasyim kali Banu Muthalib. Anak turune Hasyim kali anak turune Muthalib. Terus nek cara kil awake dhewe kabeh wong mukmin iku termasuk keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya niku enten hadis nggih. Hadis diriwayataken saking Anas bin Malik mboten kelintu. Iku riyen Kanjeng Nabi nanti ditangleti. Kanjeng Nabi alun Muhammad niku sinten? Keluargane jenengan, keluargane Nabi Muhammad niku sinten? Jawabane Kanjeng Nabi kullu taqiyin. Tiap orang yang bertakwa itu keluargane Kanjeng Nabi. Jadi tidak hanya terbatas Banu Hasyim kali Banu Muthalib. Tapi ya sampean ora ngono ya terus tiba-tiba. Wong saiki niku nek keluargane Nabi keturunane Kanjeng Nabi niku nggih keturunane Hasan Husain, keturunane Sayyidah Fatimah kali Sayyidina Ali. Keturunane Kanjeng Nabi lewat jalur itu. Sampean terus ora ngono yo gembar-gembar aku lho keluargane Kanjeng Nabi. Ya, makanya salah paham ya meskipun ada kil yang mengatakan setiap orang mukmin fi maqami doa itu ada yang mengatakan termasuk keluarganya Kanjeng Nabi. Tapi bukan keluarga yang dari keturunan Hasan Husain tadi ya. Wasobi lan piro-piro sahabat Nabi. Dan juga semoga sholawat salam tercurahkan kepada sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu sahabat niku tiyang sing nate kepanggih kali Kanjeng Nabi, kumpul kali Kanjeng Nabi iman. Meskipun buta, meskipun masih kecil, itu tetap diarani napa? Sahabat. Enten mriki enten keterangan riyen pas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat. Itu jumlah sahabat ada yang mengatakan 124.000. Jadi nalikane Kanjeng Nabi wafat, jumlah sahabat itu mencapai angka 124.000. Jadi pendapatnya Abu Zur'ah. Nek cara menurut Imam Rafi'i jumlahnya tidak 124.000 sahabat, tapi 160.000 sahabat. Nek 124.000 lah padha karo jumlah nabi. Nabi itu jumlahnya 124.000. Saya eling kula ngoten 124.000 nabi. Nek Rasul 315. Ya, untungnya sing wajib diketahui cuma niku nggih 25 nabi ya.
yang wajib diketahui. Jejal nek sampean kon ngapalke Rasul sing jumlahe 315 apal Quran. Apa ya? Apalagi kon ngapal itu kira 144.000 nabi. Wala, surah apa ya? Ajma'ina yus kabiyani. Ajma'ina yus kabiyani. Sahabat kabeh. Makanya nek cara Ahlussunnah wal Jamaah kabeh sahabat niku adil, kabeh sahabat niku wajib dihormati. Ora kena pilih-pilih. Kabeh sahabat ya. Wajib dihormati. Kayak enten kata-kata ajma'ina. Mergi enten kelompok sing tidak menghormati semua sahabat. Kelompok Syiah itu Syiah Rafidho ya, Syiah yang ekstrim itu tidak menghormati semua sahabat. Wala haula lan ora ono daya sumingkir saking ninggalake maksiat. Wala haula lan ora ono daya sumingkir saking maksiat iku maujud. Wala haula lan ora ana daya sumingkir ninggalake maksiat iku maujud, wala kuwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah al-aliyyi kang luhur al-azimi kang agung. Jadi sejatine awake dhewe nglakoni ibadah ninggalaken maksiat itu tidak lain karena memang kehendake Gusti Allah. Mergo memang wis ditakdiri Gusti Allah. Awake dhewe ngaji saat ini juga sama. Makanya kudu syukur ya, kudu ngata-ngatakan syukur awake dhewe tesih diparingi nikmat ngaji. Nggih. Faslun wallahu a'lam.